sana mama ife watu ni kuonera pirana kubahaya mbakundula mama indijo ni muyaluke kilala chuma mukatula na bale ife sijikulelezani. A very good morning and welcome to the program Katsukuluza lero pa 1 July 2022. Siku lomwe taona kale kuti nthawi ikuvuta nthawi. Lero uno mela la mutsuwa olokuti likafike poti lalowa nkhani khala ya nthawi machitidwe yace akuoneka kuti akutivuta Achimwene mene mabwera ndile let me just call this one a white Friday. ndimunakale nasaka A white one. Amen. Lero I don't know. Lero kukhoza kuvumbuluka ndikulankhulidwa zinthu zoti anthu ambiri samayembekezera. Ena mayembekezera kuti nyumba igumuka ikhoza osagumuka. Komanso ena mayembekezera kuti sigumuka. yes Yapakati pa ku State House ndi a Vice President ndimaona ngati mwina alankhulana because already we know Jonah mena makhalira ma functions aku gate la mikango yes function yolumbiritsa majaji sangangopanga dzulo ayi sizimathera ayi meuja sizimathera unless otherwise kuli function inanso yokhudzana ndi zikomo awards nayonso njapakale komanso akhalako kumana ndi Malawi Electoral Commission ngati MCP president you see in the afternoon we Yes, hear yes, yes. so ma functions amenewo amakhala kuti no apangidwa set paka nthawi so a vice president pobwera nkunena kuti ndilankhule Friday sizinapangitse kuti ku State House uku ayimitse ma function yawo ayi nakasi mwina the assumption is kuti ndiye kuti ineyonso from where I'm standing ngati ndi kuti president ndi vice president wake ndiye kuti president adzidziwa kuti mphangayo akuyenda mtundu wake pano pachasakuyenda komanso wang'ono kuti bwana anga schedule yawo Ndiyotani. I think izizi ndikuona ngati zimene okhala obvious amayenera kupezeka ku function ya plan Malawi a vice president yes sasana pite yes sir tinaona kumene kuja zodabwitsa kwambiri for the first time chikapeti chofira chikutambasulidwa kuti basi munthu wamkulu sabwera after plan Malawi itapanga announce for a longer period and that raises different questions kuti mpaka na anthu akapeti mpaka na kubwera a protocol kupanga izi sikumadziwika kuti sabwera one number two ndi ndikukamba zoti kuti communication pakati pa maofesi awiriwa ili bwino kuntunda kuli bwino ndifake kuti lero pali kuganizira kuti nyumba ikhoza kugumuka kapenanso nyumba ikhoza kulimba ndithu so nkulankhula kwawo I see some sarcasm yes kuti no yathu itichedwetse iyambe ma 11:40 tili ndi zinanso ku gate la mikango how are you looking at it what abela shayini ngati ndikuvuta pano I know kunena kuti ife pano we enjoy the freedom of speech ndipo nkhani yokhuzana ndi ufulu organizer somebody will not tell you to organize motel no we have got that right nkhani way before ma changes amene abwera mmawu yes kunali nkhani yake imeneyo kunena kuti akuti kulumbiritsa majaji awapita ku Supreme Court iwa kukuyamba 9 koloko event ya Chilima ikuyamba 10 majaji tikwalumbiritsa apa ndanayi so mwina mmene amagwirira nthawi atsogoleri athu mwina State House inaona kuti no we can maintain in fact yamajaji yamba kale yes ili nkati yamba ndi so mwina in a space of kulumbiritsa majaji follow ndikungogwira Bible Qurani nenani mwina izi mukatere kwala kali makauti yatani mwina within 1 hour or 45 minutes event to kuti yata I really do not think now State House sadafune kuti alemekeze zimene akupanga achiliwa but
chinthu chimodzi chimene ena sangakonde kuchimva pakadali pano something that is coming out very clear office ya a president achakwera ndi a vice president achilima sakulankhulana apapa izizi sizikulankhulana sakulankhulana ichichi titsindike kunena kuti kumene kuku sikuli bwino sakulankhulana ngati izizi nde wina umangodzaona kuti kwatuluka chakuti winanso kwatuluka chakuti mapeto ake tikumaona tima gaps ngati ichichi jona choyambirira tisanapite ku nkhani ya awa achilima nkhani ya majaji yes yavuta kwambiri pamalawi pano kumabwalo athu ambiri akuona ngati kuti aya zinthu sizili bwino tidakambapo tukamba za Musa John kunena kuti no, heads have to roll there and things have to change. A president tikukhulupirira lero pakhale maparagraph ena akama walumbiritsa awa pakhale maparagraph alangize judiciary yonse yes selective justice kwathu kuno takana situfuna awauze kuti mutaomberedwa manja pankhani kudzana ndi kuyendetsa chisankho yes manager that landmark ruling slowly amalawi amba kumaluza chikhulupiriro ndi mmene zigamulo zanu zina zibwere awauze kuti perception kunja kuno akuti ena mwa inu ngakatangale mumapochera katangale atheretu kumeneko otherwise tikakugwirani nerunso tikunjatani kukakumangani. It's very important. Chifukwa Jona, it's not making sense. Unaonanso ena after ya Musa John kuna kwatukaso ena amechokera kumkota kota ngagwira pakali moto kuchita kuwavula malaya wezeka nchamba kuvulani malaya ndikumajambula alibe malaya bambo wa munthu ndi what happened to human dignity? What happened? Marights yawo ali pacha kuti munthu tikagwira ndi kuti avule malaya kapena chambacho anayika kunkhwapa kapena munthu bambo mkulukulu kumwera kusanjonti. That's half naked. That's making someone being half naked. So I agree with you. Kuti President Chakwera, I remember another flap also during his one of the State of the Nation address. Yes. Mina kanena kuti my three arms of government they have to be checking on one another. Kuti executive akupanga banje so lero la kama alankula mosabisa jewa kunena kuti as we speak tukukamba za corruption fight timu yanu Justice Rezin Zikamanda the Chief Justice ikhaleso kuti ilibe banga kobasi chifukwa ikakhala kuti majaji anu nawonso akumamveka fungo lakatangale chikhulupiriro chimene chimakhala ndi anthu amene tili kunja kuno kuti nkhani ikapita ku court chilungamo chichitika chikangotha chimene chija ndiye kuti basi tatha timakamba pano unena kuti anthu amafika potopa yes ndiye khozokhala kuti muli kumeneko mulungu adakudalitsani muli ndi danga lomapereka zigamulo koma zigamulozo zikakhala zokhala ngati zoneka mopupwa kupupwa mmakudziwa mopusapusa chonde kapena zopepera anthu amafika pakati ndipo salemekezanso chomwe inu muli pataimbadzammanomane na anthu kuna kuti anthu salemekeza malamulo anthu inu kodi mupanga bwanji iya mwambitsa no selective justice in this country. Ndibwereze siku zimene nanena kandidzulanidzana kuti program ina ya Katsunguluza or Rainbow as a responsible media house sitima panga promote lawlessness ndipo sitingachite chakusaweruzika kuti anthu they have to go violent sitingachite chonyasa chifukwa now and again timapanga caution amene ali in positions of power tikamapanga ziganisosi can we be careful with people's emotions? Let's be careful. I'll take you back, for example. I'll take you back. Nkhani yomwe yokudza amene timaperekera zigamulo. Panali nkhani yokudza Cashgate, if you remember. Yes. Ya Oswald Lutero. Kudaperekedwa 6 years. Yes. Okay? 6 years. And we're talking of a lot of billions. Ukabwera nkhani ya mwana yokudza ndi Kanundu. 148 AG. 8 years. Nkhani yomweyo bwana wina 1 million kwacha yoti kwa ndama zambiri bosa so ikopereka 1 million bwana ngati simupereka 12 months chakati moja amalima alomo kumbanda jo
kuderera. And this is muntu wankulu, what there is maturity in him. It's not making sense. We are happy there are movements that are being made ku judicial level tukuthokoza kwambiri koma ichi chisadzachitikenso ndipo chisamachitike mdziko muno kuti malamulo azingokomera okhawa amene ali ndi COVID. And we are going to be very attentive to the president's speech because it will show that he is in touch with what's happening on the ground. Ngati salankhula chimene chonje tikhumudwa kwambiri. A president of Makutsiwa zimene anthu na kunja kuna about the judicial. Statement ija apangidwa ndi achilima kunena kuti tili ndi ambiri okuba nkhuku. Yes. Maprisoni. Atukemo tipitiseko mbava zenizeni. We tired. Tikumaona mbava zenizeni mdziko muno zomwe zikuyenera kuloyera kumene. Yes. Tipume pano. We are going to be back shortly. Tifuna tiunike kuti SKC amene ali vice president komanso UTM president akhoza kulankhula zotani komanso ndi ziti zomwe sakuyenera kulankhula malingana ndi mene ife takhala tikulankhulira mbuyomu komanso mene tikuonera. We'll be back shortly. This is Rainbow Katsukuluza. Rapirana kubahaya mbakungula mama. Indikani muyaluke. Kilala chuma mukatula na bale. Isesi kuleleza mi. Achieve more with Lace promotion on Rainbow Television. Simply pay 10,000 kwacha only for a scroller, 15,000 kwacha only for a pop-up, and Rainbow Television will tactically place your advert in the most anticipated national address by the Vice President of Malawi, Dr. Saulos Klaus Chilima, this Friday, 1st July 2022 from 10 a.m. live on Rainbow Television. Call us on 0888 839 162 for more information. Achieve more with Lace and take your business to the next level. Terms and conditions apply. Nyengo yozizira yafika. Akatswiri za nyengo afotokoza kuti chaka chino kuzizira kwambiri kuposa zaka za mbuyomu, kutanthauza kuti matenda amene amadza ndi nyengo imeneyi atha kukhala ochuluka, kupewa kuposa kuchiza. Musalole kuti mavuto ngati chibayo, mphumo, kubanika, zimfine zokakamira ndi ena otere akusowetseni mtendere pa nyengo imeneyi. Chulukitsani chitetezo cha mthupi mwanu ndi ma herbal supplement a Maranatha kuti mupewe mavuto odza ndi matenda amenewa. Ma herbal supplement a Maranatha amathandiza kuchulukitsa chitetezo cha mthupi zomwe zimapangitsa thupi kukhala ndi kuthekera kumenyana ndi matenda monga chibayo, mphumo, kubanika, zimfine zokakamira, BP, sugar, matenda a mtima, chiwindi ndi mapapo, kuocha kwa miyendo komanso mapazi, ululu pokodza, likango komanso mitundu yambiri ya kansa. Musapsinjike chifukwa cha nyengo yozizira. Imbani foni lero pa 0888-381-131 kapena 0996-867-190. Maranatha Natural Healing Ministries, dziko la Tanzi, mabanja atanzi. Wakusina kutu ndi nasi. Nambalala atengesa na mama. Ife watu ndikuonera. Rapirana kubahaya mbakungula mama. Indikani muyaluke. Kilala chuma mukatula na bale. Isesi kuleleza mi. We are back. This is Rainbow Television Katsukuluza. Pamene tukamba bano kuti mafotokozera kulumbiritsa kwa majaji ku Supreme kwa Mbagari. Yes. So most definitely by 10 o'clock akauti amaliza. But we're still going to wait. We now also a vice president. Alankulire ku office yawo ya UTM yomwe ili ku area te. Muzinda wa Lilongwe. So we'll still be waiting. Chimene chotukuonetsereni pano mudala mplazodani. Tsopano inuyo mukhale kompo musachoke. Chifukwa choti akangomaliza kulankhula tibwera pano. Osati kudzachita katsukuluza ndoyoyo tibwere kudzapanga analysis ya speech yomwe alankhula kuti kodi agumula kapena amanga. Yes. Now, John, we were saying pali zinthu zina zoti tiziunike kuti president amene akugwira ntchito mpaka pali pano ku State House, a vice president alankhula mota.
unayankhula kunena kuti sitikudziwa kwa tinene kuti sitinaona kuti alafu tani toyambira tinene. Yes. Kumano tukuyang'ana ma possibilities kuti kodi ndi ma areas amene Achilima atha kugundapo. Usanapite kumene ndibafuna ndifunse kulengeza kwa Achilima kuti ndilankhula pa Friday on a Monday alisi yazikoli pa suspense pa standstill kuti amalawi mitima ili joko kapena it's just normal business. No, kuli joko whether somebody wants it or not. Nditu anthu mitima bei ng'amba kuti kuvuluke zotani. Ndikunena izi chifukwa kutaka tinena kuti ndilankhula bwino ndinena lolemba that was the Friday last week ndinena lolemba kuti ndilankhula ndi mtundu wa Malawi kuti atangopereka miyambi akupita ku msonkhano mkumano wa Matose Alliance. Unali mambe umodzi. Yes. Maumbukira Unali umodzi ndipo ndikukumbukira bwino zedi. Adadira kunena kuti kudeka pena usakutenga ngati kupusa pepera usakutenga ngati kupupwa. Yes. Ine anthu makhamunena kuti ayi simukulankhula so ndilankhule bwinobwino ndi umene tikungabwera mwambi wokuti omwena unatokale kumweko wansima ndi nsuzi choncho aliyesa akudziwa wasima ndi nsuzi omwera nsuzi pa nsima sanachole mpunga wale paleso mori pa. yes. Anakupa zimene sija so in fact amanena kuti our humility happiness tukozeka zisamples za June 2020 kupusa kufatsa kwathu kumene kucha anthu asautengeza kuti nkupusa. Now you see now where the whole issue is coming from. So chimodzi chimene ndikuchiona kuti politically atha kulankhula even my supporters awo Achilima ndikukhulupirira kuti akumayembekezera kuti mwina kwana athu apanga build pazimene adasiya malire tate. So mene ndikumbutseni kunena kuti kudali masapota amene mpaka adatseka msewu ku 43 uko kumene kuli nyumba yawo. Tidaona amayi ovala makaka achipani cha UTM adakhala pansi mpaka mutala. Yes. Zalimuleka mabwera tidaona so vimabausa kumene. Yes. Zamino many anthu anayamba kumapanga speculate kuti mwina ukupita ACB funa kukapanga question ndiye wakuleza kuti musatenga wathu. Jona kulankhula kwa a vice president kukubwera pa nthawi imene tidamva mayina firstly kuchokera ku Uxbridge Magistrate Court National Crimes Agency ku Britain kumeneko adafotokoza kuti dzina lawo lidamveka. Yes. Mtolankhani wathu kuno I remember very well wakukalonga blessings Yukondo. Yes. adafunsa kumeneko kuti so kwamveka nkhani uko muti kuchani. Yes. Nthawi imene adayankha kuti no since let the processes zipidire. okay. Now a president atapereka 21 days ku Anti-Corruption Bureau. Yes. Kuti kafufuzani mulipatse report kuno. Report litaperekedwa. Yes. Dzina lawo a VP lidakachulidwanso. Yes. Report mucha. Chimene chidapangitsa president kuti apange act. Ndisi ya kutumani. We saw the firing of the former Inspector General of the Malawi Police Service. Yes. Amene wandiya George Kainja. Yes. Tidaonanso kuyimitsidwa pa ntchito kwa akaponda ngaka. Yes. Ndi anzawo aja ku procurement. Amene wa John Suspanda. Koma ananena kuti silingapange decision yopitirira kungochotsa ma delegated powers pa vice president. Chifukwa anabwera apa ndi vote inuyo mene mandisankhaine mungatisankhale modzi ndi nkuluyo. Yes. Ngakhale pali argument yaikulu mdziko muno nena zoti yayi tikawerenge mavoti aja amapita kwa ndani. Akutero mavoti aja amapita kwa ndani, amapita kwa VP ngati amapita kwa amene watsogola. So actually according to the law ndekuti timavotera amene watsogola osati wachiwiri wake. Ena anakamba recently zimene atsutsa kwambiri ku parliament kuti panali ma plan from an impeach Achilima. Pano
timanena chilungamo chokha mmene chikuyendera ndi zomwe zikukambidwa ku parliament atsutsa kuti no there were no those ndipo kulibe business committee yakumana zimene akambirana palibe kuti Kulibe impeachment usanapitirire atalankhula a president nkwayitsa achakwera yes kunatuluka statement ya VP bayikumbukira ndi zimene mafuna kupitiriza chabwino kunatuluka statement imene adalemba amwene fumo koyambirira yes okay itachoka imeneyo tinadabwa kuti kwabweranso ina imene inali detailed imene adabwitsa kuti koma kuli bwino kunjaku and kunali mkumano watsogoleri athu onse pa Friday yes kumene timati kangati kumeneku atinyenga zenizeni zomwe akambirana za mgwirizano wawo ndikukhulupirira kuti sizinatuluke munene kuti zimene tidamva ife ndi zimene akamuzidwango pang'ono amafuna zikankula kumaopa going deeper ndi zimene amalamaenera dziwo masizinatuluke chifukwa timanena kunena kuti chimodzi chimene chidachitika panali mmodzimodzi ayone kuti hana afulu mgwirizano mukufuna kukhalepo kapena chimene chingapangitse mafunso amenewa chani aliyese apereke maganizo ake so that alone tells you kunena kuti china chake sichili bwino kapena sichinali bwino waipa kwanunkha apart from kuti anthu adakumana akamuzichiwamba kuti angakambirana bwinobwino pamene mande timaona VP akuti ndikhale pansi ndikulankhuleni anthu amene muli mdziko muno ngati VP komanso UTM president chimene chikubweretsano ma questions kuti nchitichiti ndechona apa timakamba kunena kuti mwina pali zina zomwe sakuyenera kukamba komanso pali zina zomwe akuyenera kukamba choyambirira chomwe akuchiona iweyo kuti ichi chikhoza kugumula sakuyenera kuchikamba nchiti mwina ndeni nesanira kugumula but I trust kuti achili masata nthawi yayikulu kumalankhula za ACP report number 1 chimene chocho ndi if he does that akalanya in fact statement imene adatulutsa ijaso ineyo I wasn't comfortable with it kunena kuti no hapana chimene imene adakapempha there was a certain line in the yes. kuti ndiwapemphe ICB apange fast track process yawo kuti mwina awapange clear or not yes. Okay? So zokuti I hope we're not going to hear my statement okusana ndi political witch hunting kunena kuti ndikudziwa kuti izi ndi ndani no zimene zozo ndipasenekezi kukamba homwe zokusana zimene chifukwa khani zimene zija milandu yokusana ndi katangale chilichonsecho silimakamba kunja ndimakamba tsumira kunena kuti kunja kuno achimene wawo ikusameti ngawo mzini the public court kumano we have repeated here akungowaganizira osadzipanga kiliye to the general public pamene the court of law silinakupangeni kiliye kapena osadzikwezeka nokha kunena kuti anthu adzine aukhamala pakapuma kutsutsa mukumwe tikakamba za mvalo dala zako akumanena kuti no kutoseku kulibe memba in fact resign puma ili kumaphula chizi how mukubisa chani chidachitika cha mulungu anaperetsa chilungamo pambalambala ndiye kunena kuti adachita manyazinira asazipange clear to the public court court kumakhala process zake is innocent until proven guilty by a competent court of law. That's it. So area imene ndikuona kuti asakhazikike nayo kwambiri ndi za ICBs. Number 2, ukumbukira mbuyo ayile hope akanena kuti akupita kunja ku US akunena kuti kumama fiki mtsogolo kuti kambe kuti walasi kuti dagwirizana chani mukumbukira tena kana president yes kamena nkuti lero akambe zimene zifukwa ngadada abere kumakamba za mezina lili kumkumano wa company ndiye kuti kukhalano contradictions chifukwa akakumana akamusuyu wangu kusaini kata minute ifeyo we hold it kuti zimene adakambirana ndi zimene anena mustatement base and Jonathan kakhala unena pano kuti
nthawi yabwino kunena zomwe achilima ndi achakwera adagwirizana pa nthawi yomwe amapanga form tonse alliance kuti atsogoleri kukhala patsogolo ine wachiwiri wanu silero. It was way back. Yes. Amalawi timayenera kudziwa nthawi imene ija vuto lakuno kwathu zomwe amakambirana atsogoleri athu kuntunda uko samazika pa public domain. Yes. Zikavuta amafuna tipange sympathize ndi mmodzi mwa iwo pamene sisi mayenera kukhala chifukwa poyambirira pomwe sanatiuze kuti kumeneko titakumana zomwe tasayinirana mu mgwirizano wathu ndi 1 2 3 4 ena matengera pa advantage chifukwa it didn't go public. And chinthu china monga iwe ndine ndakhala kupangira wish kunena kuti mgwirizano huu our wish upitirike mpaka 2025. No run away soldier. Tisaone munthu akuthawa lero. Yeah, tinkanena kuti zimenezo I think nangasiti katengerano mmene amawavotera malonjezo amatenga uku ndimathamanga nawo malonjezo amene achi. It will be a huge betrayal kwa Malawi. No run away. So ndipo wina akathawa lero tibwera patenzena zoti he has run away. Amasanga zimenezo. Ndiri katuthamangitsa. Ine ndikukhulupirira kuti sangapatezwe chifukwa ase panopa ineyo maonufunsa chimene akuyembekezera abwana dziko la Malawi li pamoto apart from the petty politics. Yes. Ndikuyembekezera ngati achilima chifukwa akulankhulanso tonse tatha 2 years as a UTM president mu 2 years ndi zimene adawalonjeza Malawi tapanga achieve chani aspect imene mu speech yawo zikhaleko. Amen. Tenti tidziwita tibwera tukakonzekera ngati kuli kusamba tikasambaso lero azona kusamba mifuwo palibe vuto provided dziko likonzeke kani mavuwo palibe vuto. Tibwereso pano mina kulankhula Aubrey Kusagala Dr. Saulos Chilima akangomaliza kuti tikhale kubwera pano ndine John Apangugu tikumanenso posachedwapa. Rainbow Television, the moment of truth is here. Katsukuluza ndiye program yake. We'll be back. Achilima kuti alankhule my 11. So mkhale pamenepo kuyambira my 11 umo. Ife akangomaliza kulankhula, we'll be here to analyze that. We love you so much. This is Rainbow TV once again. Kuona maso ankhono. Mpudeka. Bye bye for now. Nambalala atengesa na mama Rapirana kubahaya makulula mama Kilala chuma mukatula na bale